Gɔaa tɛdi, malɛ, malɛ, malɛ kɛ run waŋ. Malɛ yɛn diaal, yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bia message nɔmɔ bia jet, ha? Kɛ wä ki̱t ɛmɛ, ɛmɛ dee gua̱a̱th tɔt dɔ̱ŋ bi message mɛ bi wä jet thi̱n gua̱a̱th ciɛ jet thi̱n walɛ. Dhɔra tɛ nhial amäth, ta̱a̱ kui̱rä kɛ ŋa̱t däŋ la wan barɛ bɛ ŋuɔk raar. Hopefully dɔ̱ŋ liŋ yɛn. Ay, tɛdi malɛ, malɛ. Cɛ inɛ riɛn diaal kɛ run waŋ, mi liŋ yɛn kä gɔaa, dhɔra tɛ nhial dɔ̱ŋ liŋ yɛn tɛ tɛk tɛk raar. Lɛ ca bakɛ mäth. Ay. Cɛ inɛ riɛn diaal, gua̱n diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Ɣän, I decide wä bä message mɛ bä jɛ kä yɛ. Kä lar US government, bä la tɛ luɔy kɛ nhiam for the first time. Tëëkɛ mi tɔt mi go̱o̱rä wä bä explain amäth. Te mɛ dan mɛ te kɔn ko̱r kɛ jɛ laf. Yɛn Nuɔri diaal ŋäc yɛn ɛ ɣöö US mëë dan cuŋä kɛɛl kɛ kɔn. But mëë canɛ kumɛ, mëë canɛ ji̱ kɔn South Sudanese. There was one of the thing mi ci ben tuɔɔk in between. Mëë ci ja̱a̱ŋ rɔ bi jiɛ ɣöö nɛnɛ gal bɛ tɛrɛ bɛ loc Nuɔri. After mëë canɛ wec canɛ jiɛ. Tëëkɛ mi tɔt mi ci US ciɛ confuse. Malɛ. Malɛ Sarah. Malɛ yɛn diaal. So tëëkɛ mi tɔt mi ci US mi cɛ bi lar i̱ confuse. But tëëkɛ mi tɔt mi ci US bɛ dui̱r. Mëë ci US bɛ dui̱r. Ɛ ɣöö kenɛ mal accept ɛ ɣöö policy la te kä Africa, la tribal kind of policy nan. Ɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ca wä use kɛn against Nuɔri. Mëë nanɛ ci cual Susan Rice. Mëë wɛɛkɛ mëëdan. Mëë nanɛ jɛ la wä cär mi cuŋɛ lo̱ŋ kɛ Salva Kiir. That was part of mistake. Kuɔ mëëdan kin kɔn, kin kɛn kɔn go̱r. Ɛ ɣöö gal ɛn mistake ɛmɛ ba mal accept ɛ kɛn, kɛn ji̱ US. Lanɛ ya ɣɔn nɛ mëë ci nɛ ŋa̱c cieŋ kɛ luk mëë cɛ ŋa̱c ɣöö US cɛ use ni politic over reality. Then kɔn ɣä kɛ luk ni ci nɛ give up. Kɔr US. Ciɛ ɣän ɛ ɣöö bä ruac kɛ raan kä government of United States. Pälɛ jɛ ni kɛ 2017. Mëë cɛ ŋa̱c ɣöö US cɛ bi liɛŋ. Kɛ ɣöö cɛ cuuni politic over reality. La ruac na wan mɛ bi na ruac kɛ kumɛ America, ɛ mi cia ruac kɛ America. Kumɛ Canada, for example, kɛ ɣöö kumɛ Canada la kuɛ relies kä United States. Mi nɛn yɛn warɛgakni tëë kɔn dee ci nɛ kɛ exchange between me and Prime Minister of Canada, Justin Trudeau. Dee nyuɔ̱ni kɛ ji̱n tämɛ cä kɛ serve for the record. Through foreign affair, through directly kä office dɛ. Mëë cä ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱, the last message ɛ cä gɔ̱a̱rkɛ ɛn government of Canada. Mi cuɔ loc ɛ foreign affair minister. Ɛ 2022. Warɛgak mɔ jɛn the last warɛgak ka mi dee kɔn ɛ government of Canada. Ŋa̱ckɛ mɛn MP ni kiɛn, ŋa̱ckɛ mɛn ŋu. Thilɛ mi go̱o̱rä dee wä bä appointment la. Ram mi ŋa̱c yɛ la ku wuɔk ni ɣän kä their office. Mëë cä guiy wä politic diɛn, I mean, system ɛ ku kɛn ɛ use, ku rely kä United States. Cakɛ päl. Män tämɛ karɔt inyɔk lo̱c ɛ kɛ. But now, yɛn ɛ dee kɔn ɛ kin give up kɔriɛn gɔaa bä. Ay, malɛ, malɛ. So ɛn tämɛ mi gɔaa jɛn ɛn cuku tuɔɔk. Tämɛ US cɛ ku realize ɣöö, yes, ɛn kum ma tekä Jubɛ. Lo̱o̱ mal mi nhiam rɛwdɛ nä Nuɔ̱ɔ̱ri. Warɛgak ɛmɔ ni cia nɛn pan. For the first time bi ɣöö bi US bɛ accept. Ɛ ɣöö nɛnɛ yes Jubɛ puɔ̱nydɛ jɛ lo̱w mal. Ko̱ mëë la nɛ̈nɛ jɛ la gua̱rkɛ warɛgak ɛ ji̱ African Union ɛ ŋa̱ni oh all side, all side te kɛnɛ all side ca nɛmɛ lɛl nɛ i̱ ɣa̱c wee kɛnɛ Jubɛ all side. Nɔmɔ ɛ policy mi bäkɛ United States ni. Guɔ̱ɔ̱rkɛ ni mëë te lɔ US. But now the good news is this. US now should give up. Kɔr ja̱a̱ni. US should give up kɔr ja̱a̱ni. Kä mëë tho̱ŋ kɔn mëë danɛ puc. Cikɛ ja̱a̱ŋ kɛn kärɔɔdiɛn te gaat kɔn tekɛ thi̱n. La lar jɛ yɛn Nuääri. Yɛn duer kɛl mi ci kɔn i̱ dui̱r kɔn Nuääri liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ma wä ni ji̱dun. A wee kɔn la kɔn rɔ da̱a̱ cany. Liɛŋɛ jɛ gɔaa riet ɛmɛ. Ji̱n raan human being cu cany. Ko capacity dɛ ma tekɛ jɛ ma ji̱n kui̱ yiëë. Mëë dan cɛ muktab Gat Macar cɛ wuɔn. Cɛ kɛ juɔc yɛn. Wur cual buɔy ma lɛɛk dhol tɔt cual buɔy ma lɛɛk ɔ. Cuɔrɛ cany. Cuɔrɛ cany. Ko human kuɛ grow. Buay ma lɛɛk kɛ kɛn all these years. A jɛn ɛ thoŋ kɔn kä ŋa̱t ɛm. Kä United States of America. But ca Nuääri jɛ, hey, buay ma lɛɛk a bä ŋu lɛl. Hey, buay ma lɛɛk a bä ŋu lɛl. Derɛ kän thil mi lɛl ɛ di a human being. Ko min gɔ̱rɛ. Min kämɛ kumɛ America. Intelligent nan ŋäcɛ rɛy Nuääri. Ɛ too dangerous. Ɛ too dangerous than ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Kuɔ̱m nhiam ɛ gat Nuääri. Rɛwdɛ ŋäcɛ everything. Ŋäcɛ every secret about Nuäär. Cu ja̱a̱ŋ canɛ cɔl, hey, buay ma lɛɛk thilɛ ŋu, hey, ŋu. Cu ja̱a̱ŋ ca duniɛn käp kɛ tetdiɛn, ca jakä tɛ kä Washington, ca jakä ambassador, but ca kä position mi di̱i̱t, jakä jɛ kä ɣöö bɛ te däär a wanɔ. Mi tekɛ very important message mi gör kɛ ɣöö ba ka̱m kɛ wa̱a̱yni, ba kuany ni jɛ bɛ wä, bi buay ma lɛɛk bɛ wä. Ci rɛ ta̱a̱ te gat yual da̱ŋ kɔŋ. Nuääri liɛŋɛ kɛ gɔ̱a̱n ti ri. Ciɛrkɛ kä nyin gua̱th Nuääri bakɛ liŋɛ ti ri. Ci rɛ gat yual da̱ŋ kɔŋ. Da̱ŋ kɔŋ mi te kä Addis Ababa. Nɛmɛ ci rɛ buay ma lɛɛk kä Washington. Tiɛtɛ kɛ ruac ti ri. Da̱ŋ kɔŋ ca jakä ɣöö tɛɛkä Addis, kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö bɛ ti diaal bɛ kulɛ block. Jɛn mi nhiam ɛ Nuäär. Ciɛ jɛn ɛ Nuäär. Ja̱ŋ cɛ cu car ɣöö now. What can I do? Bä Nuääri bä kɛ la̱th kä very key position. Mi tɛɛ mi göörä internationally. Kɛ kɛn bä la̱th ni kɛ thi̱n tɔ. Ciɛ lur ruac kɔŋ kä ŋa̱t däŋ. Mi tɛɛ mi jiääm i̱ tuɔɔk rɛy Nuääri bi lur ruac kɔŋ riŋ yiŋ yiŋ bɛ wä gɔ̱r. United States mɛ kuɛ kɔn lɛl kɛ lɛl jiäämä kɛ kɛn all these years. Ji̱ ram a la cany buɔy ma lɛ̈ɛ̈ wi̱cdu car wi̱cdu gɔaa. Ci ja̱ŋ ɛ use cɛ jakä tɛɛ gua̱a̱mä mi tɛɛ mi go̱rkɛ kä lobbies. Ɛ ja̱ŋ kiɛ lobbies in United States kiɛ mi tɛɛ mi go̱rkɛ kä government ba wath thi̱n. Bɛ wä ruac ɣä kɔn ji̱ kumɛ South Sudan. Ɛ ɣän Nuäär ba thiee mäth kɛ kual. Kuɔ cɛ bi kulɛ kuɔ cɛ bi ŋa̱c ji̱n ɛ Nuääri tekɛ di bɛ lɛk bɛ lɛk. Nuääri tekɛ nɛ Riek Machar tekɛ nɛ ram ku Riek Machar support ɛlɔ̱ŋ ɛ ŋa̱ ram ku Riek Machar support in ci lo̱k Riek Machar ɛ ŋa̱. Galuk tɛnɛ, Dɛŋ tɛnɛ, ŋa̱ tɛnɛ, Nuääri cual nɛ tɛnɛ. Ku ɣöö ɣän ŋa̱c kɛ ɣän gat Nuäärä. Ba jɔɔnɔ, okay. Bikɛ biɛt. Inɔ kä da̱ŋ kɔŋ kä Addis Ababa. Da̱ŋ kɔŋ yuɔ̱ɔ̱k ni yɛ ci ala tuul. Ca dee mir jakä ambassador. Ca dee mir jakä ŋu. Lakin ba jakä ɣöö tɛɛ wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö ɛn ɛmɔ go̱o̱r ja̱ŋ ɛmɔ ba mal wath thi̱n kä Buny. Ba wä jiɛ jɛ Nuäär ɛ da̱ŋ kɔŋ kä Gambela. Oh, okay. Whatever he say is absolutely correct. Kä riɛn ɛn tämɛ. So ɣän min kualɛ nuŋ ti diaal ti nhiam ɛ ɣöö ti ri Nuääri go̱o̱r ɛ ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c. Tämɛ US government mi cɛ ku accept cɛ ku ŋa̱c ɛn tämɛ ɛn share message mɛ. Kä group ni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ ɣöö ba liŋ ɛ kɛn. Kä mäni Facebook du bä. Tämɛ US government cɛ kɛ leny mäni ɛn ti kualɛ ti lar yɛ cieŋ i̱ a ɣöö tɔ̱ kɛ mi cuali slave mentality. Kuɛlɛ guic ɣaar buar mɛ. Ji̱n wä Nuäärä ti nyuurä kä Jubɛ. A ji̱n i̱ ji̱n governor. A ji̱n i̱ ji̱n wazir. A ji̱n i̱ ji̱n MP. Kulɛ wä nɛn ni ram mi bo̱o̱r mi buɔyɛ pak a ɣöö ji̱n ɛn kum min ti thi̱n. System dɛ la politic dɛ. Nääni ciɛ mo̱o̱ri. But kɛ ɣöö ji̱n nɛmɛ coffee ɛ bun. Kɛ ɣöö ji̱n la jiäk i̱ bundu bi ciek kɛ nɛmɛ. Kä wi̱cdu completely ca destroy. Ci nɛn. Mi ɣän ɛn tämɛ mi ɣän lo̱l gat kuɔth kua̱r ruac ɛ ɣaak ɣaak inɛ. Mi ɣän riek ga̱a̱c ko̱k mi ɣän ŋuɛn min tui̱lɛ ko̱k baŋ wä cuŋ inɛ. Dee puɔ̱i. How can I serve into the government? Mi policy dɛ la system dɛ ca design kɛ ɣöö bɛ ciɛ ma̱a̱ri bɛ kɛ näk. Ɣän dee lär rɛy dee di a cäŋ kɔpi dee nɛmɛ. Cäŋ kuɛ luɔ̱ɔ̱c. Ciɛ mëë la lar kɛ mëëdan i̱ ji̱n mi ci wä kä America. I̱ ji̱n cia lätdi i̱ kuäni la ɣöök ni ji̱ bi ben ni yɛn ɛ machine. A cäŋ kua jɛ nɔmɔ. Kar dee na thiec ɛn kɔpi dee nɛmɛ ɛn bun ni nɛmɛ. Nar in duɔ̱ɔ̱r ɛ maar kiɛ gua̱a̱r kiɛ gat dee maar kiɛ ŋu. Te mɛ tɛkɛ bun mi jiääk mi cieen ɛmɛ dee na thiec nɔ. But no. Ca na thiec inɔ kɛn kɛ ɣöö mentally they have no, ala wä kɛn thilɛ kɛ mental capacity. They have no longer have a mental capacity to think a wä nɛnɛ ɣän gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn tämɛ. Ciɛ ma̱a̱ri dee kulɛ tëëdi kɛ ɣöö mentally ya destroy. Which is why to me personally mëë cä my contact, mëë cä ŋu kä America, mëë cä ŋu kä Canada, a wä ɣän mentally ŋa̱c jɛ wä nɛy ti̱ti̱ ca lat i̱ thuɔ̱ɔ̱kɛn. Why would I waste my time? No. Ciɛ ɣän stupid. La lar kɛ ŋädɛ. Kɛ ɣöö tɛ wur yual mal kä mɛk. Tɛ mi gɔaa mi cɛ lar. Cɛ wee English has made a big mistake. Kɛ ɣöö mëë ca kulɛ yiɛn ɛ kawai, ci kawai wä kam buɔɔkni la kuenɛ, la kuenɛ. Cɛ history kawai cɛ wä kuɛn. Cɛ wä nɛmɛ big mistake kawai. Kɛ ci kawai jaak wä ŋäc ŋɔak. Ram mi ciek ɣä bä dee lar ɣöö kawai had made a big mistake. Ɣöö cɛ nɛy nööŋ gua̱a̱mɛ kä bɛ nɛy bi jiö. I̱ ji̱n i̱ diri policy dat nɛmɛ diri yɛ guɔ̱ɔ̱r. I̱ di, no, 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 no. No, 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 no. Big mistake. No. Ɛ lo̱ŋ mi kuec rɛy kawai ni wänɛ mɛ tem dee kawai jiö ɛ South Sudan tɛnɛ. Kawai la nyin yɛ ŋäc kɛ wä ɣän dap ɣä kä South Sudan ŋa̱c yɛ politic dee ŋa̱c yɛ tribe. Ala gibila nyin South Sudan ŋa̱c yɛ min kam tɛt kɛnɛ Nuɔ̱ri tekɛ di, Nuɔ̱ri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ tekɛ di. La nyɛ kawai ŋäc dee kɛ wä bɛ bi liŋ ni kä dee kawai bi jiö walɛ ji̱n. I̱ tɛkɛ mi la nyɛ kä ji̱ i̱ kɛ wä ɣän i̱ cä wä gɔ̱r. No. Kac ɣärä. That's absolutely not true. That's why ɣän lar jɛ nɛ ɛ ɣän ni now mi ci US government mi cɛ ku recognize ɣöö Jubɛ mi nhiam lo̱o̱ mal. Rɛwdɛ ɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ cɛ system la policy, government policy cɛ design toward Nuɔ̱ri ɛ ɣöö ba Nuɔ̱ri bakɛ nä mi ci US kuɛn mit now cɛ ku guɔ. A ɣän yɛn kɔn Nuɔ̱ri kuanɛ cu kuanɛ tetdɛ kuanɛ ka̱p lɛr nɔmɔ. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ta̱a̱ la la̱t kɛ policy ni wec muɔ̱ɔ̱n ci nɛy la kuak ni kɔn bä. Mɛn ni kɛ guic kä community dan. Then banɛ kɛ push ɛ ɣöö okay, agenda an dee kɔn ɛ thöp jɛnɛ. Kɔn ɛmɛ jɛ la very important gari. Kɔn Nuɔ̱ri bä te kɔn kɛ mistake mi canɛ lɛl ni. A ɣöö kɔn ci kɔn la kɔn da̱a̱k guic a ɣöö ɛn raan derɛ la̱t ɛn ɛmɔ jɛn. No. Kar Kuoth cɛ kɔn ca gööli. Ɣän Galuk ci dee mɛrɛ diktor. Never. Diktor mi tuɔm naanɛ. Never, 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 never. Ciɛ jɛn. Niɛn ti mɛ tɛ mi ci wä tuɔɔk ni mɛ cɛ wä kä Africa. Ba ku lat yɛn mɛ. Mɛ cɛ wä kä Africa la waŋä thiek ciöt wal. Wa gari. Ɣän Galuk ciɛ ɣän diktor. Ciöt wal bä ŋa̱c i̱di. A wee cɛ wä kä America. Ɣän cɛ wä duel gɔrä puc. Lakin duel gɔrä mi cɛ wä thi̱n. Ciɛ duel wal. I don't know nothing about being a doctor. Ɣän mi wä gat mi tɔt ciɛ dhɔl piɛt ati nyin tiɛn ni kɔn gat dämaari riwdiɛn diaal. Ti te rɛy cieŋ lät kɛ kä MSF lät kɛ kä ŋu. Ŋa̱ckɛ wal more than me. So ɣän mi wa wä bä wä depend kɛ kui̱ wal. Lakin mi wee lɛl wa mi ŋäcɛ bikɛ lɛ depend kä kɛ kui̱ kä mi ŋäcɛ mɔ. Kanɛ mɛ jɛn tëë gaari. Ji̱n ci daa doctor kä community. Deri ya pastor kä community. Deri ya politician kä community. Deri ya ŋu kä wa community dee survive. No. A ɣän i̱ yɛn doctor gaari kuɛ guɔ̱ɔ̱ri wal. A ɣän i̱ mi ji̱n pastor kä community dan gaari kuɛ guɔ̱ɔ̱ri luɔk Kuɔth. Ɛ ɣän i̱ ji̱n mi ji̱ ram mi dee kɔn luäk kɛ tɔ̱ nɛn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cie mi tem mi ci US mi cɛ ku decide ɣöö nɛnɛ, cɛ ku acknowledge a ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ca target kä South Sudan. Ɛ ɣän i̱ yɛn gaari kɔ ti la gisi̱thni, yɛn gaari kɔ ti la diktori mi tɛɛ gaari kɔn i̱ ŋa̱ckɛ nyin politic ɛ dee word kuɔ key word. Mi dee wä la ram politician kɛnɛ word mi dee wä la ram diktor tekɛ kɛ dee. Mi tɛɛk ram mi nyin kɛ la da̱a̱ thieekä kɛ nyin siasa. Ram ɔ kuanɛ push nɛy tɔ̱tɔ̱ kuanɛ kɛ push, kuanɛ kɛ push ɣöö bikɛ wä ba US government, ba Canada government, ba Australian government. Kari wuni kä mɛ la nɛ a lär yɛ a ɣöö nɛmɛ jɛnɛn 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 jɛnɛn. So nɔmɔ a jɛn bi kɔn luäk lakin ji̱ ram mi nan la tuɔm ni na mi wi̱i̱ wɛɛ na ci US cä liŋ Galuk. Ɣä ca wen nɛ US government tämɛ cɛ ku lar ɣöö yes, Ja̱a̱ŋ kua Nuɔ̱ɔ̱r kua kɛ target ɛ ɣän bä wä kä Washington. But ji̱n di ji̱n doctor, please stick into duel wal. Mi ti yio̱k ku da̱a̱r rɛw. Lar ɣöö ɣän mi ta̱a̱ yio̱k ku da̱a̱r rɛw mi ta̱a̱ ram mi ŋa̱c ɣöö dee word politic wä lat ɛ gɔaa kɛ ciön wääri. Deri yɛ thiec ji̱n min pen ji̱ ɣöö deri cop kä Washington. Deri a ɣöö nɛnɛ thilɛ gua̱m di wä tɔ̱ thi̱n kä hotel ɛ hotel bä yuɔr piny. Mi go̱o̱ri ni̱n da̱a̱r rɛw kä Washington bä hotel bä yuɔr piny ni̱n da̱a̱r rɛw kä Washington. Kɛ ɣöö mɔ bi wä latdɔ bɛ ɣä te bɛ gaar kä te bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ɣä wä te. Kuɔ ɛn ɔmɔ ɛ latdu. Ɛ ɣän ni kɔn cuɔnɛ opportunity mɛ ca nöŋ raar United States cuɔnɛ lɛ nyɔk mi̱th gaari. Cuɔnɛ lɛ nyɔk mi̱th kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. From now onward ci ɣän Galuk bä lo̱c kɛ kɛ wa̱i̱ni bä kulɛ jiɔk kä mɛ lar yɛ. Ko mëëdan ciɛ ɣän mëëdan takɛ an ability ti mi la lial ɛ mäthɛ. Thɛmni ɣöö ni kä Secretary of State wur cɔal i̱ John Kerry. At one ciɛ two, at one time cua te ni kä telephone conference kɛ. Ko mëëdan ɛ la nɛ ka ɣɔn ɛ ɣöö bakɛ jiök wuni. Telephone conference mi ca rɔ la̱th thi̱n ɛ kɛn. Jiön ɛ kɛ wuni. Jubɛ, kumɛ Jubɛ nɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱m bɛ inaŋ thi̱n. Hey, okay. Kɔ tetdä gua̱a̱th thi̱n amäth. Inɔ kä Prime Minister duŋ Canada ci mi la lar i̱ ni kä muktäbdɛ ni kä the last warɛgak ɛ ca kä mɔ, ɛ ŋa̱t ɛ Minister of Foreign Affairs cieŋ mi te thi̱n. Cɛ kɛ jiök Galuk, ɣä, ji̱n ruac ci lat ɛ thuɔ̱k. South Sudan tɛnɛ, tɛnɛ, tɛnɛ. Kuɛ la wee kɔn ji̱ Canada cakɛ yio̱w ti $94 million cakɛ yuɔr piny through UN, through ŋu. Kɛ wee ba South Sudan yɛ jiök. Mëë cɛ warɛgak, mëë cɛ bi warɛgak mi la bi duŋ di̱i̱t mi cäŋ ni. Mëë cɛ kuɛn yɛ bi, mëë cɛ bi guic, cɛ bi guic, cɛ guic. Cɛ guic, cɛ luɔcɛ, cɛ yuɔc ji̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn one of the biggest mistake lɛl yɛn ɛ yɛn kɛ wa̱i̱ni. Ku ɛn kɛ luɔc ram cɛ dual kɛ na. Na yi bi jiön ŋä ɛ yio̱w dan ɛ a kɛ yuɔr piny, cia yuɔr ŋa. Mi nhiam ba cam ni kɛ kɛn, ci mi ci jɔɔc kä warɛgak ya gɔr kɛ US. Ɛ US government. Mi nhiam as soon as ci yio̱w ti yi cop kä Jubɛ, ɛ kɛn ba wä ja̱a̱n ni kɛ yio̱w ti ba kulɛ wä nyɔk ni na dhatu. Kɛ bi wä pɛn ti dee diɛn. Kɛ nɛy ti kɔn kuan alɛ ni. Kä riɛn ɛn cɛ jiö 94 million dollar kɛn ba näk kɔ kɔn nɛy ti kɔn la Junubin. Amäni mɔ yɛn cia nɛy from that day kan warɛgak wala guɔ wä bä muk te biet nyɔk contact mäni walɛ wä jiö yɛn yɛ thuɔk kä yɛ. Mäni cieŋ cia dun wun understand la yɛn kä rɔɔdun. Na ko ca wä ɛn mi de kɛn. A ɣän ni kɔn kuanɛ nɔmɔ kuanɛ ciötdɛ kuanɛ ka̱p lɛɛr. Kuanɛ ciötdɛ kuanɛ ka̱p lɛɛr. Gui̱nɛ ro̱o̱dan na ti ŋa̱c kɛ policy kä community dan. Now ba warɛgakdiɛn gɔ̱r, whether through your senator kä US, your state, I mean, representative, or directly to muktab duŋ kua̱r kä foreign affair, or ko kä foreign affair, ɛ jɛn gua̱a̱th la wä ŋuak diaal kɛ kɛ. Ɛnɔ mi mɔ duŋ international. Go̱ri muktab, ram mi te kä muktab kä foreign affair. Wi̱i̱ yɛ ti thi̱n ɔ. Because la ruac mɛ kä mɛ jiök kɛ kä mɛ lɛ nɛ yɛ. Kä biak i̱ jiö Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci give up on you kɛ ruac i̱ puɔ̱ny mɛ cia kulɛ nööŋ raarɛ. Ca ɣɔn a ɣöö ba la̱t yɛ ɛ activist ni Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gua̱a̱m i̱ ci wä. But yɛn ci yɛ li̱ŋ mi ti kä Canada gɔ̱r warɛgakdun ɔ ruac mɛ jiöni kɛ bi nɔmɔ bi ɔ kuɔt. Kä duŋ warɛgak i̱ ca gɔ̱r kä US bikɛ jiö ruac mɛ ɛ jɛn ɛ kunɛ la lär yɛn i̱ wäl. Amäni kɔn in tämɛ kɔn ya give up kä yɛn ɛ kuɔn nɛmɛ ci yɛn ɛ nɛn. Mi te ram mi kä UK bɛ wänä kä foreign affair kä mëë länɛ yɛ. Mi ti kä US kä mëë länɛ yɛ. Mi ti kä Canada kä mëë länɛ yɛ. Mi ti kä Australia kä mëë länɛ yɛ. Ci nɔmɔ ciɛ kuɔt. Now kɛ ɣöö ruac kɛ kɛn kä ro̱diɛn kä wa̱a̱cni bi wi̱diɛn wä röm cäŋ dɔ̱diɛn. Ba ŋa̱c ɣöö kä nɛmɛ ga̱r kä kɔn mɛ ya kɔn gul ya wil Nuɔ̱ɔ̱ri. Gul kɛn ŋa̱c ɣöö kɔn mɛ lät kɔn gul ɣöö ku kɔn Juba government gul kɔn support gul kɛn ŋa̱c. Whether kuɛ te mi wa la̱t kɛ thil mi wa la̱t ci la mi go̱r kɔn. Ku la ɣöö raan mi ciɛ jiök kä mɛ la̱r ɛ ji̱ nɔmɔ puɔ̱ny bum ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ɣän dee kɛ jiök thank you yɛn kɛn ji̱ US government. Kɛ ɣöö ca nɛmɛ ca accept kɛn. Ku la ɣöö now ta̱a̱ ɛ duundan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ta̱a̱ ɛ duundan ku ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca wen ɛnɛ i̱ tɛkɛ one society ala ji̱ ruɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Tämɛ ca ŋa̱c ɣöö mëëdan ca system ca set. Te ram mi yɔ̱ɔ̱t kä duɔl direct. Jɛ la dɔɔt go̱r wä bi duɔl ŋok. Ma kua juuc ma kua kɛ protect wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö mëëdan ca system ca create ɛ wur mi cual i̱ Hitler. Ɛ ɣöö dhɔr nɛy ti cual i̱ juuc bakɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Now mi ca accept ɛ kumɛ government ɛ kumɛ US ɛ ɣöö nɛy ti cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱r i̱ bakɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ jɛn the system i̱ ca decide kä Jubɛ. Then nɛmɛ go̱o̱r ɣöö bi ciötdɛ bi ɛ kap lɛ. Kä ci di̱t ni ɣöö bi ɛ naŋ la ji̱n la ta̱th. Bi ɛ naŋ through community dan. Through community dan ba wä te nɛy ti ŋa̱ckɛ ta̱a̱ ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n operate kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ ɣöö kui̱ yiëë ɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ Kuoth cɛ kɔn ca gööli. Ma ŋäci mɔ cä bi ŋäc. Ci min cä lar history kɛ ɣöö gaat dämaari tiɛɛni kɔn ti cieŋ ɛn dämɛ kɛ diktöri. Lakin mi cä wee wa mi göörä ni wäl bä go̱rä kɛ. Lakin mi tɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋa̱c yɛ ba bi go̱rkä. Ɛ jɛn ta̱a̱ kuc muɔ̱ɔ̱n operate kɛ jɛ nɔmɔ gɛɛrä. Ɛ ɣän kä community dan yɛn nɛy ti kɔn tekä United States kɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä opportunity. Mi tɛkɛ nɛy ti ŋot cuŋ kɛɛl kɛ kɔn a ci mɔ opportunity kɔn. Kä ŋa̱ckɛ jɛ wä dhɔn wärä. I mean kä ŋa̱ckɛ jɛ wä dee warɛgak gɔ̱rä gɔaa di dee kam US government gɔ̱rɛ warɛgak kɛɛl go as a community. Bia US government jiök kä mëë lär nɛy yɛ gɛɛrɛ. Ɛ ɣöö Jubɛ ni cieŋɛ dan ɛ ci kumɛ da cop. Biɛ cu explain bä ni mëë dan ni mëë ɛ ken John Garang ken ni li̱w. John Garang cɛ kuäärä mɛnä, cɛ kuäärä mɛnä nɛmɛ ɛ mi te kamäda. Mëë kuak kɔ la wan kɛ ba kɔ la riey lakin ken yɛn ɛ li̱w. But now mi cia ku accept kä cɛ ku gɔaa. Ɛ jɛn ɛ lär ni yɛ. Inɔ bä yɛn group ɛ tekä Canada nɔ, yɛn group ɛ tekä Australia nɔ, yɛn group ɛ tekä kä UK inɔ. Nɔmɔ a jɛn bi community dan luäk gaarɛ. But buar jɛn ɛn yɛn nɛy ti kɔn cual a rɔɔdun wi̱i̱ dhi̱i̱r kä Jubɛ. Kulɛ piëël i̱ di̱n tämɛ. A ji̱n wazir. How do you feel now? A wee ca lar i̱ kumɛ mi nan ti thi̱n a la policy dee mi kui̱. Kɔ ji̱n ti a la Lol Gatkuɔth. Cäw nɛn ŋuäŋ ɛn ɛ la ram mi ci ŋɛt ɛn i̱ wee kä community bita Pujulu nun duɔ̱ɔ̱r. La wee cɛ puc bä. Cɛ puc. Inɛ wee baŋ lɛ lek ɛ thäk kä community bita Wujul inɛ Lol Gatkuɔth. Now dee kulɛ piëël i̱di. A ɣöö government ɛn an kuël ti thi̱n. La policy dee mi kui̱ mi ca tɔ̱w gɔ̱rä. A ɣöö ca design ɣöö nɛɛnɛ kɛ. Now Riek Gai Kok cɛ county commission, county Akobo cɛ move. Cɛ nööŋ kä wecä nɛmɛ jɛn ɛn ɛ ji̱ nyirɔl nɛmɛ. Riek Gai Kok ɛn tämɛ kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö ba position ɛ ba ɣööl. Mëë dan cɛ ji̱ Nyirol County cɛ kɔn wän jakä ɣöö ba rɛ nä kɛ ɣöö cɛ county headquarter cɛ move kä Laŋkɛn to Padiŋ. Now cɛ nyɔk kä Akobo. Ka ram mi te lɔcdɛ kɛ hatred kɛ ciɛ mani mi ciɛ Riek Gai Kok a kanɛ mi nen gaarɛ. Now cɛ i̱ ɣöö ɛ county kä Akobo. Kɛ ɣöö jɛn bä duŋ mi cɛ policy government mi cɛ liŋ. Derɛ ŋa̱c ɣöö ci lapä raan ci lapä kuäär ni la wee bä ni mɛ lɛl ɛ wä rɛɛni. Lɛ i̱ cap lɛni kä la kɔn thiec. Kɔmɛ li̱w ɛ 2 million people ɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn third kä Jalap. Ɛ jɛn ɛ li̱w ɛ 2 million people. Ɛ walɛ dee ja̱ŋ rɔɔdɛ bɛ nyɔɔl lɛl ɛ the same thing. Move ɛ county du ba la̱th wanɛ mɔ, move ɛ state du ba la̱th wanɛ mɔ. Kueny ji̱ raan kɛ tet kä democracy ɛ kulɛ li̱w ɛ kɔn ja̱a̱ni. Ja̱a̱ni. But kɔ policy diaal te kuɔ thil mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi nan kuɔl ɛ design kä Jubɛ thil mi ŋäc kɛn ɛ thi̱n. But now they kulɛ piëël i̱di. Ɛn ni ram mi bo̱o̱r wee lar ɛ ɣöö ji̱n Riek Gai Kok jälɛ to̱o̱t to̱o̱t inɛ every day. Bä kɔn de headquarter bä la wän wän. Ji̱ Riek Gai ji̱n mi yɔal i̱ Lol Gatkuɔth la wä thääk nyuɔth inɛ ko Pajulu bä thilɛ Pajulu mi ŋäc thääk. Na mëë kuac lɛ lar yɛ ɣöö manydiɛn ca damage. Wee baŋ lɛl inɛ kä rul Pajul. Nɛy ti thilɛ ŋa̱ckɛ ni wä ba dɔ̱c jiath ba pi̱i̱th i̱di. Ɛn du ɣöö mɛ thil ŋäc kɛn ɛ thi̱n. Ku ɣöö Lol Gatkuɔth wi̱cdɛ nɛmɛ ciɛ mëë lar yɛ te ni kɛn kɛ mi cuali slave mentality. Wee nɔmɔ lɛl kɛ ɣöö nɔmɔ ba kulɛ nɛnɛ master. Ɣöö ci Lol Gatkuɔth ɣöö wanɛ mɛ nɛ walɛ. Cɛ nɛmɛ wä lɛl inɛ. Ey, ci Riek Gai Kok cɛ kɔn ti yɛ kuäär nɔmɔ jɛn ba kulɛ mɔ ɛ master yɛn. Kiriɛ nɛn tämɛ. But buaarɛ di̱t mɛ kulɛ ben jɔɔdiɛn ɛ mɛ ca duɔ̱r bɛ accept ɛ kumɛ America. Yes, ɛn kum mi nan tekɛ thi̱n. Cɛ policy cɛ design kɛ kui̱ ciɛ manikiɛn. Kua buaarɛ mɛ lɛ ben nɛn gaarɛ. Kɛ wä thilɛ buaarɛ mɛ ŋi̱c kɛnɛ. Ku la wä bakɔ la̱r kɛ. A ɣän yɛn Nuääri, bi la̱r yɛ. Den ɛ kumɛ US, den ɛ jiök thank you ɛlɔ̱ŋ. But kua encourage ɛ wä nɛmɛ kuanɛ ciötdɛ kuanɛ ka̱p lɛ. Mi ji̱ ram mi ci lɔcdɛ woc kä kɛ wa̱i̱ni ku loc kä kɛ ku jiök ku la wär kɛ jɛn warɛgak nan mi kiri ɛ ji̱. Ku ŋä moc kɛ jɛn ɛ message privately. Kiɛ wär kä forum ni Nuääri ti kɔn la WhatsApp ni kiɛn ku ya share pan biɛ wä ji̱ thi̱n. But mi nan go̱rɛ wä bi lɛl jɛnɛ. Politically, kɛ ji̱ raan mi juk raan i̱ cäi käp. Ciɛ bi go̱rɛ wä biɛ ciɛm. Bi jiɔni bi wä kä jɛ mäth garɛ ɣä nɛmɛ wuni jɛn ɛ lär nɛ yɛ. Ɛ wä kum mɔ tekä Jubɛ. Ni mëëdan ɛ cɛ bi raar. Cuɔ toli kɛ wä la cual kɛ Nuääri unconfirmed. Kä mëëdan kulɛ mat nɛy diaal. Cu bi jiɛn kɛ wä unconfirmed cuɔ ɛn system kɛɛliw cuɔ go̱rɛ wä ba kɔn control i̱di. Ɛn tämɛ ja̱ŋ ɛ jɛn la raan kä South Sudan. Nɔmɔ kɔn la ni ya lär yɛn i̱, but cia liŋ. But na mi cia liŋ, wuni jɛn tuɔɔdɛ nɔmɔ. Bɛ ku design la jɛn. Inɔ mi cia warɛgak go̱r kam ni kɔn kɔn diaal. Ca yu naŋ nɛy ti kɔn la ŋa̱ckɛ how to do it. Then that's good. A ɣän ka̱p ni ciöt ɛlɛ. US government cɛ realize ɣöö now Jubɛ cɛ policy cɛ käm raar mëë la la̱rkɛ yɛ den tuaŋ. Tëëkɛ mi cual 39 law. Tëëkɛ nɛy ti ken ɛ wä lɔcdiɛn nɛmɛ. But now mi cɛ ku lɔcdan ɛ ca ku accept ɛ US kuanɛ ciöt ɛ kuanɛ ka̱p lɛr kuanɛ loc kä kɛ wa̱i̱. Banɛ yomɛ la lär nɛy kɛ ruac mi gɔaa. Ɣän ɛ jɛ ruac nan dee lar yɛ. Bi nɛy channel ti kɔn bi nɛy wä ruac kɛ thoŋ li̱i̱ni kɛn kawaini bi nɛy jɛ. But nɛmɛ ruac mi lar ni jɛ yɛ yɛn ciɛ maari ɛ wee kɔn cɛ gɔaa. Lar ni US government lar ni jɛ tɛ̈th luaac ɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Ɛ ba ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö canɛ kɛ jiök thank you kɛ ɣöö now cia ku ŋa̱c ɛ ɣöö mëë la lär nɛ yɛ. Ɛ ɣöö i̱ thuɔ̱k. Whatever channel yɛn garɛ kɔn la latdɛ pan yɛn nɛy ti kɔn la tekɛ Facebook ni tin dɔ̱ŋ ruac nɛy ti ŋuan thi̱n yɛn kä dɔ̱ŋ tekɛ followers ni ti ŋuan. Cäŋ go̱o̱r ni jɛ thank you to US government. Ɛ cäŋ ki̱r kɛ ɣöö kuan ŋi̱ny nyin kɔn mëëdan mëë pay ko̱r Nathɛr mëë pay tuɔɔk. Bä lar yɛ nyin kɔn i̱ kuan ɛ kuän jiääk. Ɣän kɛ luk ɛmɛ ca ŋa approach raan ɛ ɣöö ruac la ruac kɛ ɣä kɛ thuŋ Nuäärä tɛk nɛy ti a ɣa̱c yɛr ɛn temɛ. Ɛ kumɛ ni America, US wala Canada wala ca, but ca kul lar kɔn. Ji̱ ram mɔ yɔ mi ji̱n bi ni ji̱n biɛtdu. Tɛk nɛy ti ca ɣa̱c yɛr kɛ ɣöö ba mɛ la lat ɛmɛ ba wä translate. Tɛk ram mi ciɛ lar. Ca na a yɛr kä Nuääri ram ŋäc thok Nuääri wala Nuäär wala whatever. Dɔ̱ŋ ɛ jäŋ kä yaŋ kä ŋäc thok Nuäärä ca a yɛr tämɛ ɣöö ba thiec ŋu la Galuk a lätdɛ. Ŋu la Dɛn Tuaŋ a lätdɛ. Ŋu la Nyandɔw a lätdɛ. Ŋu la ŋa a lätdɛ ca kä a yɛr. Cuɔnɛ ro̱o̱dan cany. Cuɔnɛ ro̱o̱dan cany. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kä Facebook du cuc guic ɣöö dɔ̱ŋ ca bi nɛn ram kä kumɛ US government kuɛn ŋɛ nyin kɔn kɛn. Juni kɛ thank you. Kɛ ɣöö now cia ku recognize kä biɛ message nan ca gɔ̱r ɛ kɛn biɛ yuk kuɔt. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱th dee ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛn Nuääri diaal walɛ. Thank you to US government kɛ ɣöö cɛ nɛmɛ cɛ recognize. Ɣän bia te mal, bia niɛn kɛ mal, bia but kɛ mal, yɛn ɛ gaatku. Wec ta̱y thi̱n ɔ kä I hope ɣöö cia Mother Day cia la̱t ɛ gɔaa, kɛ weekend ɛ pay ɛ wä. Yɛn ɛ gaatku. Ɣän thank you, bia te mal.